gyal come check mi a prison. Wi owna need glass him fi seh mi a ass. Lord God, a thirsty yuh see. From morning dem have mi a walk round like masquerade. Please nuh mek mi go outside. Mi nuh like di look yah, please. I wonder if a Thanksgiving, why dem Chinese people a dress mi up like Jamaica turkey? George, mi embarrass fi yuh. Yuh know seh a fish dem waan fish mi up though. Mi nah seh nothing. When yuh live a people yard, some things weh yuh haffi go through sometime, mi sister. Hey, gyal, come fix di thing good. Mi nuh run dem joke yah, yuh know. If yuh ever know mi fraid a water, please don't mek mi drop off. Please don't mek mi drop off. One, two, three. Yeah! Mi did it, mi did it, mi did it, mi did it! Yuh see mi? Yuh see mi? Yuh see mi? Yuh see mi? Mi cyaan see mi, no, mi a go tek yuh off a mi, tek yuh off, tek yuh off. Oh God, please, tek yuh off, tek yuh off, tek yuh off, please. Yuh look like a gremlin. Yuh look like shit. Right now, mi just waan cry. If yuh ever know how mi vex! Well, mi nah complain, mi coulda look like yuh, or mi coulda look like yuh. Look like who? A wah dis pon mi? Tek yuh off, tek yuh off, tek yuh off. Lord God, if a ugly one more time a cry. Mi know seh a idiot thing still. A wah some gyal dem cyaan turn bride cake. Dem something a embarrassment pon a different level, yuh see, a might bite up him wasit wasit not too. Don't laugh. Mi shame.